Merhaba Sunuri izleyicileri, ben Mehmet Emre İnal. Bugünkü videomuzda İskandinav mitolojisinde 9 diyarı içerisinde barındıran dünyaca Yggdrasil'den ve bu diyarlardan bahsedeceğiz. Bu videoda Yggdrasil'in ne olduğunu, onun ev sahipliği yaptığı çeşitli canlıları ve dallarında köklerinde bulunan 9 diyarı detaylarıyla inceleyeceğiz. Peki bu ağacın dallarında, köklerinde, en tepesinde neler var? Ve içerisindeki diyarların kaderi ne olacak? Tüm bu soruların cevabı için hazırsanız videomuza başlayalım. Yaşam ağacı kavramı birçok kültürde evrenin ve hayatın bir simgesi olarak karşımıza çıkar. Türk, Mısır, Mezopotamya, Kelt gibi çeşitli mitolojilerde yaşam ağacı bilgi, ölümsüzlük, doğa ve evrenin düzenini temsil eder. Bu ağaç çoğunlukla ruhsal aydınlanma, yeniden doğuş ve dünya düzeninin sürekliliğini simgeler. İskandinav mitolojisinin Yggdrasil'i ve evrensel yaşam ağacı arasında güçlü benzerlikler vardır. İkisi de varoluşun temelini oluşturur. Farklı dünyaları ve yaşam alanlarını birbirine bağlar ve kozmik düzenin devamını sağlar. İskandinav mitolojisinde Yggdrasil bir dişbudak ağacı olarak tasvir edilir. Ancak bu ağaç sıradan bir ağaç değildir. Dalları gökyüzünü delip geçerken kökleri ise evrenin en derin noktalarına ulaşır. 3 ana kökü vardır ve her biri bir diyarla bağlantılıdır. Asgard'da tanrıların yurdunun yakınlarındaki kök, Urdun kuyusunun hemen yanında yer alır. Urdun kuyusu tanrıların önemli bir toplantı noktası olarak bilinir. Jotunheim'in yakınlarındaki kök, bilgelik kaynağı olan Mimir'in kuyusunun hemen yanındadır. Bu kuyu, Odin'in sonsuz bilgeliğe ulaşabilmek için bir gözünü feda ettiği kuyudur. Niflheim'daki kök ise Vergelmir adlı kaotik su kaynağına dayanır. Burası kötülüğün ve yıkımın simgesi olan Nilok'un yaşadığı yerdir. Aslında dişbudak Yggdrasil sürekli bir tehdit altındadır diyebiliriz. Çünkü dallarında ve köklerinde yaşayan canlılardan bazıları onu çürütmeye çalışır. Ağacın zirvesinde isimsiz bilge bir kartal yaşarken, dallarında ise Dain, Dvalin, Duneyr ve Durotor isimli 4 geyik otlanır. Köklerin arasında yer alan korkutucu yılan Nidok, beraberindeki yılanlar ile birlikte Yggdrasil'in köklerini kemirerek ağacı çürütmeye çalışırken, dalların arasında koşuşturan Ratatosk isimli sincap ise tepedeki bilge kartal ve yılan Nidok arasında mesaj taşımaktadır. Peki içerisinde diyarları barındıran bu devasa ağacın taşıdığı 9 diyar tam olarak nelerdir? Gelin detaylarıyla birlikte göz atalım. Asgard, İskandinav tanrılarından Aesir Panteonu'nun yaşadığı diyardır. Dünya ağacı Yggdrasil'in en tepesinde bulunur. Bu diyar diğerlerinden yüksekte, gökyüzünün derinliklerinde konumlanmaktadır. Bu diyar içerisinde birçok tanrı ve tanrıçanın önemli konumları ve salonları yer almaktadır. Bunların en önemlileri ise şu şekildedir. Savaşta kahramanca ölen, savaşçılar olan Einherjarların cennet niteliğinde gittikleri yer olan Valhalla. Savaşçılar burada Odin'in hizmetine alınır ve Ragnarok'a hazırlanırlardı. Odin'in Lidskalf adlı tahtından 9 diyarda olup biteni gözetlediği salonu Valadskalf. Odin'in eşi tanrıça Frigg'in salonu Fensalir. Thor'un içerisinde 540 odayı barındıran sarayı Bilskirnir. Tanrı burada eşi Sif ve çocukları ile yaşardı. Heimdall'ın Himinbjörg adlı salonu da tanrıların Midgard ve Asgard arasında yolculuk yapmasını sağlayan Gökkuşağı Köprüsü Bifrost'u barındırması bakımından oldukça önemlidir. Bunun gibi birçok önemli mekan Asgard içerisinde yer almaktaydı. İlerleyen videolarımızda tanrıları ve tanrıçaları anlattığım videolarda sizlere bu mekanlardan sırasıyla bahsedeceğim. Şimdi ise Asgard'dan Vanheim'a geçelim. Vanheim, doğa, büyü ve bereketle ilişkilendirilen Vanir tanrılarının diyarıdır. Burada yaşamış en önemli tanrılar ise şu şekildedir. Denizlerin ve rüzgarın tanrısı Njord, bereket ve barışın tanrısı Frey, güzellik, aşk ve cinselliğin tanrıçası, bereketin temsilcisi Freya. Aesir tanrıları ve Vanir tanrıları bir zamanlar savaşmışlardır. Bu savaş sonucunda Njord çocukları Frey ve Freya ile birlikte Aesir tanrıları arasına katılmıştır. Vanheim adlı bu diyar hakkında çok fazla bilgi bulunmaz. Kaynaklardaki bilgiler hemen hemen bunlarla sınırlıdır. Nasıl yaratıldığından yaratılış videosunda bahsettiğim Midgard ise insanların yurdudur.
yani bizim dünyamız. Midgard, devlerin saldırılarından korunmak için Ymir'in kirpiklerinden inşa edilen bir sur ile çevrilmiştir. İlk insanlar Ask ve Embla, bahsettiğimiz üzere Odin ve kardeşleri tarafından burada yaratılmıştır. Bu dünya ölümlülerin diyarıdır. Ama aynı zamanda tanrılar da buraya sık sık ziyaretlerde bulunmaktadırlar. Jotunheim adlı diyara baktığımızda ise bu diyarın tanrılara ve insanlara sık sık zorluklar yaşatan devlerin diyarı olduğunu görmekteyiz. Devlerin geneli Aesir tanrılarına ve tanrıçalarına düşman olsa da tanrılarla iyi anlaşıp zamanla Asgard'da Aesir arasına katılan devler de mevcuttur. Asgard'da tanrılarla birlikte yaşayan Skadi, Loki, Gevşon gibi karakterler bunların en önemli örnekleridir. Tanrılarla iyi anlaşmayan, onlara sıklıkla zorluklar çıkaran çeşitli devlerden sizlere bahsetmek istiyorum. Tyrim, Thor'un çekicini çalan dev olarak ön plana çıkar. Utgard Loki, Thor ve Loki'ye meydan okuyan, onları bir tür illüzyonla çeşitli yarışmalara sokan güçlü bir devdir. Thiazi, gençlik elmalarını ve elmaların koruyucusu olan tanrıça Idun'u kaçıran, Skadi'nin babası olarak efsanelere konu olan bir devdir. Dev Hymir ise Thor'un Jormungandr ile mücadelesinde rolü olan önemli bir figürdür. Kısacası Jotunheim, kaosun ve doğanın kontrol edilemeyen güçleri olan devlerin evidir. Bahsettiklerim gibi birçok devi ilerleyen videolarımızda tanıyacağız. Şimdi ise Alfheim'a geçelim. Alfheim, ışık elflerinin diyarı olarak bilinmektedir. Bu diyar, Vanir'den Aesir'e geçen Tanrı Frey tarafından yönetilir. İyi niyetleriyle bilinen ışık elfleri, güneşten daha güzel, parlak ve ışık saçan olarak tasvir edilmektedirler. Hakkında çok da fazla bilgi sahibi olmadığımız Alfheim, genellikle büyü, ışık ve güzellikle ilişkilidir. Alfheim'de ışık elfleri yaşarken, Nidavellir ya da Svartalfheim olarak bildiğimiz sıradaki diyarımızda ise Snorri'nin kara elfler olarak adlandırdığı cüceler yaşamaktadır. Güneş ışığında taşa dönüşen cücelerin yer altında yaşayan, sıklıkla demircilikle uğraşan canlılar olduğu bilinmektedir. Bu sebepten dolayı Svartalfheim ya da Nidavellir olarak bildiğimiz bu diyarın da yer altında çeşitli labirentlerden oluşan bir diyar olabileceği düşünülmektedir. Modsognir adındaki cüce bu diyarın ilk hükümdarı olarak bilinirken Durin adındaki cüce ise bu diyarın ikinci hükümdarı olarak bilinmektedir. Tanrılara ait birçok önemli nesne bu diyarda yaşayan demirci cücelerin ellerinden çıkmıştır. Sif'in altın saçları, Thor'un çekici Mjolnir, Odin'in mızrağı Gungnir, Freya'nın kolyesi Brisingamen ve Frey'in gemisi Skidbladnir burada dövülen önemli eşyaların yalnızca birkaçıdır. Cüceler çok yeteneklidirler ama çoğu zaman da açgözlü ve kurnazdırlar. Ölüler diyarı Helheim'a baktığımızda ise eski İskandinav inancında savaşta kahramanca ölenlerin Valhalla ya da Folkvangr'a gittiğine inanılırken kahramanca bir hayat geçirmeyip yaşlılıktan ve hastalıktan ölen kişilerin ise bu diyara yani Helheim'a gittiğine inanılırdı. Bu diyar dev kökenli Aesir tanrısı Loki'nin kızı Hel tarafından yönetilmekteydi. Helheim'in kapısını Garm adındaki devasa bir bekçi köpeği korumaktadır. Helheim'a ulaşabilmek için Gjöll Nehri'nin üzerindeki altınlarla kaplı Gjöll Köprüsü'nden geçilmesi gerektiğine inanılmaktadır. Kötülük yapanların cesetlerinin yer aldığı Nastrond adlı kıyıda yılan Nidhogg cesetleri çiğnemektedir. Helheim'in içerisinde yer alan en önemli salon ise Kraliçe Hel'e ait olan Eljötnir'dir. Gangletty ve Ganglöt burada Hel'e hizmet etmektedir. Ragnarok'ta Helheim'in ölüleri tekrardan dirilecek ve Naglfar adlı ölülerin tırnaklarından yapılmış bir gemiyle Vigrid Ovası'na doğru yola çıkacaklardır. Yaratılış efsanesinde detaylarıyla bahsettiğimiz Niflheim'a baktığımızda ise buzlarla ve sislerle kaplı bir diyar bizleri karşılamaktadır. Diyar içerisinde Vergelmir su kaynağından beslenen 11 zehirli nehir bulunur. Helheim'in da Niflheim'in içerisinde ya da yakınlarında olabileceği düşünülür. Son olarak aynı şekilde yaratılış efsanesinde bahsettiğimiz Ateş diyarı Muspelheim'a kısaca bir göz atalım. Bu diyarda var olan her şey alevdendir. İçerisinde lavlardan oluşan çeşitli nehirler yer almaktadır. Surtur adlı ateşten devasa bir dev ve Muspelheim'in oğulları olarak bilinen bir grup
Burada öylece Ragnarok'un gelmesini beklemektedir. Muspelheim da hakkında çok fazla bilgi bulunmayan diyarlar arasında yer almaktadır. Sonuç olarak Yggdrasil yalnızca bir ağaç değildir. O aslında evrenin ta kendisidir. Kökleriyle, gövdesiyle, dallarıyla içerisinde çeşitli diyarları ve canlıları barındırır. Üzerinde yükselen 9 diyar, yaşamın ve ölümün, kaosun ve düzenin, ışığın ve karanlığın dengesidir aslında. Ragnarok'a kadar var olacak bu önemli devasa diç budak ağacı, Surtur'un her yeri ateşe vermesiyle yok olacak ve küllerinden yeni bir hayat doğacaktır. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, arkadaşlarınıza önermeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Merak ettiklerinizi de yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın, sağlıcakla kalın.